Christian Institute of Health Sciences and Research kuntu referral hospital bi koi. Etu hospital te Chief Minister Health Insurance Scheme government employees pra aro pensioners laga server down hua nimite beneficiaries khan services napai kena ase. CIHSR laga Medical Superintendent Dr. Clement Momin pra koise ki server down hua tu central government aro state health authority laga hat te ase koise. Hoilebi details hobo reporter Adona Lode. Chief Minister Health Insurance Scheme tu ekta Nagaland sorkar pra dia laga ekta public health insurance scheme ase. Yate Nagaland te indigenous manu thaka general public aro government service aro pensioners khan ke etu package, etu scheme dia laga. Aro general public khan nimite tu 5 lakhs tak etu mudut kuri dibole laga ekta scheme ase. Aro government service aro pensioners khan tu up to 20 lakhs tak etu dibole laga ase. Aji Hornbill TV yate Referral Hospital Dimapur te ahi kena moikhan ekta beneficiaries khan logo pra alop age din pra moikhan eta huni kena ahi ase ki etu Chief Minister Health Insurance Scheme laga ekta server down hua nimite bishi bhag taikhan etu payment kuribole ja time te taikhan laga etu card thakile bi taikhan ke refund na kuri dibole laga ekta kotha ulai na ase. Etu laga opor te aji Hornbill TV khan beneficiaries ekta ase, tai etu government service aro pensioner laga etu category te ahi kena tai bi etia hospital te apni laga kun etia kun admit kuri na ase? Moi la kokai ase. Acha. Tai laga kokai etia admit kuri na ase aro tai etia aji payment kuribole ja time te server down ase koise. To server down tu moi huni paise ki sob jaga Nagaland te etu server down laga huni pai ase. Aro etu apni khan etia etu scheme, Chief Minister Health Insurance Scheme laga card loi kena tate counter te ja tu ki koise? Takhan enaka koi dise ami khan ke etu aji kali line bia ase koise. To ami koise etu aji ami khan tu payment kuribole ase, etu payment kura piche te etu line bhal hua piche te moikhan ke refund kuribole paribo na paribo koise. Etu tu payment hua piche te aro refund kuribole na paribo enaka koise. To 5 lakhs laga tu bhal ase koise aro 20 lakhs laga tu bia ase koise. To takhan koise customer care te hoile bi call kuri sabi koise, moi etu card ulai kene customer care te iman try kurise hoile bi busy busy ase aro contact kuribole na pare. Etu ba kile ami khan ke card tu enaka dise aro kile kam nochore? 5 lakhs laga tu kam kuribole pare, 20 lakhs laga tu kile kam kuribole na pare? Ami khan etu jani bole mon ase. Acha, to refund la tu ekbar payment kuri dise bole aro refund tu na kuri dibo koa ase mane takhan pra? Ekbar payment kurise koile aro refund tu napabo koine takhan enaka koise. To apni khan nisna bi manu bishi thakibo, etu server tu, server down hua tu takhan apni huda time te server down hua tu kiman din hoise koise? Takhan koise 1 week enaka hoise koise, etu bia nohoi. To moi takhan ke koise, to apni khan pra bi takhan opor te ki complain de hoise? Takhan koise, moikhan tu hodai takhan opor te hudi thake, hoile bi takhan eku action naloi. Etu pra apni khan pra hi etu tu awaz uthaile bhal hobo koa pra hi moi aji apni khan log paise, bishi khushi paise, aro etu ase ami khan la problem tu enaka ase. To etu ase beneficiaries khan ki challenges etia face kuri ase aro tai laga grievances khan bi share kuri dise. Aro etu opor hoile bi etia yate moikhan Referral Hospital te ahi kena medical superintendent logote bi moikhan kotha kuribo. Etu server down hua opor tai khan bi ki challenges face kuri ase aro beneficiaries khan pra etu enquiry kura opor te etu date back kuri kena tai khan server bhal hua piche te aro etu tai khan ke bi etu reimbursement nohoile bi tai khan ke kiman modot kuribo lage etu kuribo pare ase na nai, paribo na nai, etu bi moikhan etia yate medical superintendent logo jai kena moikhan hudibo aro ki hisab te etia state health authority khan bi etu step loi ase aro etu khan bi moikhan etia medical superintendent logo jai kena moikhan etia kotha kuribo. Ahibi. Ya, CIHSR te to besi manu CMHIS, general, EP aru PMJAY beneficiaries khan to ahi kena thake. Aru eneka server down hua nimite besi manu to olop din karne service khan napai. To server laga issue tu service provider hospital khan hat te tu nathake. Etu tu server issue tu central government aru state government laga niche te he ase. Aru state level te tu state health authority tai khan he sai etu. To PMJAY beneficiary laga juntu beneficiaries khan ahi kena amar CIHSR PMJAY office te enquiry kora time te kisuman tu new beneficiaries khan tu cross check kuribo lage system te. Etu time te portal juntu server portal ase PMJAY laga, down thakile tu etu enroll kuribo napale tu, naparile tu service khan dibo digdari ase na. Aru etu laga experience last week bi ami paise. Aru almost more than a week server tu down thakise. To PMJAY tu last 2 days para he ami start kuribo parise. CMHIS EP tu aji tak bi para nai. To server laga issue tu etu State Health Authority khan he sai. Aru kiman din te thik hobo, tai khan bi olop digdari pai thake. Kintu alag alag reason thake, computer problem, system problem, system upgrades thake ketiaba. Aru specially during financial year jitia khatam hoi, tetia insurance agency khan bi change hoi. To etu time te one insurance company para ekta jai time te transition period te olop change nimite etu server khan bi olop bishi deri down thakibo pare. Ami bhabna te tu etue ase. Acha, sir, etu beneficiaries khan najana manu bi bishi thakibo. Etia Chief Minister Health Insurance Scheme la etu general public la server bhal ase koise. To tai khan tu koi ase server alag alag ase niki? Etu bi hudi ase. To PMJAY juntu Ayushman Bharat aru CMHIS General juntu public nimite ase, etu tu same ase. Kintu CMHIS EP, tai laga employee khan laga platform tu alag ase. Acha. Okay. So, etia patient, I mean, beneficiaries khan bi hudi ase ki date back kuri kena, tai khan laga record rakhi kena, server bhal hoile, tai khan ke aro dibole paribo laga bi kuribo lage, etu bi koi ase. Etu possible ase na nai kuribole? As a service provider, challenges tu ase ami within the system, date back laga etu provision tu ase, kintu jetia server down hoi, etu time te ami exactly najane ek din te bhal hobo na, tin din te bhal hobo na, 5 days te. Last server down hua tu more than 1 week hoise na. To eneka hole tu if we keep on enrolling patient, to every day CIHSR te tu 40 to 50 patient enroll hoi. To 5 days hole you can see around 250 patient backdated thakibo na. And at the end of that, within the stipulated period, time period jodi enroll nohoi, to itu pichete even if we claim, we are not sure whether we will get back all those enrolled patients' reimbursement. So it is a very big risk for us. So itu karne backdated enrollment tu besi challenging ase, especially high volume centers like us, no? Acha, so last question, yate empanel hospital te sob te bi server eneka ase na, na keneka ase? Throughout the Nagaland, problem tu ase koise. Ami Dimapur district te service provider khan WhatsApp group ase, tate bi tai khan bi share korise same problem of being unable to upload patient, etu same ase koise. You can go and cross check with other hospital also. Aru main problem tu ki ase, you can check with State Health Authority, tai khan ki challenges ase. To itu pora tu further clarify hobo pare apni khan kene bi. To itu ase, mohan etia medical superintendent logo kotha kuri kena itu server down hua nimite tai khan bi service dibo napara laga challenges tai khan bi itu dikhai dise, tai khan bi itu koi ase. Aro on the other side, etia beneficiaries khan hoile bi kunba khan tu nabuji kena itu hospital pra private hospital khan pra intentionally etu server down kura laga bi etu bhabi na thakibo. Kintu etia ground reality tu moikhan jani paise, State Health Authority laga side phale pra aro central laga side phale pra etu server bhal nabanai dia nimite etia sob Nagaland te empanel hospital khan bi etu challenges pai kena ahi ase. Icha ase state government aro concern authority hoile bi etu server tu joldi bhal kuri di kena beneficiaries khan etu Chief Minister Health Insurance Scheme hoile bi, Ayushman Bharat Scheme laga hoile bi, etu card loi kena bishi bhag patients khan tu etu faida loi kena bi ahi thake. Kintu etia bishi alop 1-2 weeks nimite etu server down hua nimite patients khan aro beneficiaries khan bi etu service lobole napara laga ekta challenges dikhi ase. Etia overall ekta concern tu State Health Authority pra aro central side phale pra joldi etu server banabole etia akha kuri ase aro para tak etu patients, beneficiaries khan ke modot kuribo koi kena etu health insurance scheme bi government pra dia hisab te tai khan bi joldi etu server tu bhal kuri dile bishi bhal hobo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.